Gud mɔnin, Sierra Leone. Gud mɔnin, Kono Distrikt. Gud aftanun, gud ivnin to ɔl Salon pikin dɛn we de rayt akrɔs di glob. Una we de bak na Salon, dis tɛladu de kam to una ɔl. Dis na David Gbongbo de kam to una frɔm Kono News Network. Ɛn as ɔlwez, wi no se ishus dɛn de go ɔn na Kono, ishus dɛn de go ɔn na Sierra Leone. Patikyulali so dis tɛm, wi de kɔnsan wisɛf wit di prɔblɛm we de go ɔn na Koidu Limited ɛn di tin dɛn we de afɛkt di wokman dɛn. Ɛn dis tɛm i dɔn go biyɔn di wokman dɛn, i de afɛkt Kono Distrikt, i de afɛkt ɛvribɔdi we de insay Kono. Wɛda yu kɔnɛktɛd wit Koidu Limited ɔ nɔt, dis de afɛkt wi ɔl. Wi rɛspɛkt, i de at stake. Wi digniti, i de at stake. Ivin di valyus dɛn we wi stand fɔ, insɛf de at stake. So bifo a rili de go ɛni say, a go wan tɛl Kono Executives of Kono Organizations, ECHO, a go ɔlwez rimen fɔ rez dɛn ɔp, fɔ tɛl dɛn tɛnki, fɔ gratifay dɛn. Di sakrifays dɛn we di ECHO mɛmba dɛn dɔn mek ɔp to dis pɔynt in tɛm, wi want fɔ tɛl ɔl di mɛmba dɛn we de na ECHO fɔ se Kono Distrikt de aprishiet dɛn vɛri, vɛri mɔch. Di pipul dɛn na Kono we rili lɔv Kono ɛn na tru indigens ɛn patriɔtik sitizins, de aprishiet Executives of Kono Organization. Fɔseka dis, a de ɛnkɔrej ɛvribɔdi fɔ lɛ wi nɔ giv ɔp, lɛ wi kɔntinyu fɔ fayt. Wi de si se gɔvmɛnt de sɔmtɛm de kam in, dɛn pritɛnd lɛk se dɛn want fɔ tɔk ɔn bihaf ɔf dɛn wokman dɛn. Ɛn dɛn sɔmtɛm wi de si tin dɛn de apin lɛkɛ se lɔ nɔ de na Sierra Leone. Bɔt bifo a de go fɔda, una we dɔn sɔbskrayb, una kɔntinyu fɔ layk ɛn shia. Una we nɔ sɔbskrayb yet, una kɔntinyu, una du so, ɛn una ɔlso kɔntinyu fɔ layk ɛn shia. Lɛ a stat wit a myuzik we wi gɛt fɔ lisin frɔm wan ɔf wi prɔminɛnt Afrikan myuzishan, Papa's Land. Wi want fɔ no udat rili gɛt di land na Kono Distrikt. Na gɔvmɛnt gɛt am, na Kono pipul dɛn gɛt am, ɔ na fɔrin pipul dɛn gɛt am? Wi want fɔ no. Da de, di land bilɔng to wi forefathers, wi ansɛstɔs. Ɛn so wi de stand fam, wi go fayt fɔ Sierra Leone, wi go fayt fɔ Kono Distrikt. Dis kwɛstyɔn de go to ɛvribɔdi. Una di Kono pikin dɛn we de ɔl ova di wɔl. Udat rili gɛt Kono? Na pɔlitishan dɛn gɛt am? Na gɔvmɛnt gɛt am? Ɔ na wi di Kono pikin dɛn gɛt am? Dis kwɛstyɔn de go to wi ɔl. Africa belongs to Africans. Sierra Leone belongs to Sierra Leoneans, and Kono belongs to Kono people. We want to rule from Cape to Cairo. Will you let my people go? We want to rule from Cape to Cairo. Give freedom to our people. Di Koidu Limited woka dɛn dɔn sɔfa, dɛn dɔn sɔfa, dɛn dɔn sɔfa. Di kɔmyunitis arawnd Koidu Limited dɔn sɔfa. Kono Distrikt dɔn sɔfa. We need freedom. We really need freedom. We want to rule our Papa's land. Who owns Papa's land? Papa's land, Papa's land. Who owns Papa's land? Papa's land, Papa's land. Who owns Papa's land? Oke, dis na a kwɛstyɔn we wi ɔl sɔpoz fɔ ansa. Yu da Kono pikin we biliv se Kono nɔ bilɔng to Kono pipul dɛn, da kwɛstyɔn de fɔ yu. Yu di pɔlitishan we biliv se di land na Kono, nɔto Kono nɔmɔ gɛt am, di kwɛstyɔn de fɔ yu. Yu di ɔtɔritis dɛn, if yu na chif, if yu na ɛnibɔdi, prɛsidɛnt sɛf sɛf, wi want fɔ lɛ una no se Kono Distrikt bilɔng to Kono pipul. Ɛn wɛn Kono pipul dɛn de sɔfa, At the same time, Kono de provayd a lot of resources fɔ Sierra Leone. Wi nid fɔ no se Kono sɔpoz fɔ gɛt jɔstis. Da historical injustice, Kono dɔn sɔfa am tru, tru, tru. Bɔt tide, dis brɔdkas de fokɔs on way wi fil se Koidu Limited nɔ fɔ gɛt, dɛn nɔ fɔ rivok dɛn laysɛns. Dɛn dɔn du a lot of tin dɛn we dɔn equivalent or even beyond reasons fɔ lɛ dɛn rivok di laysɛns. Ɛn if kɔmpani de wok na ɛni kɔntri, as wi de si across the globe, wi de si insay Africa, wi de si insay ɔda ples dɛn. If a kɔmpani de wok na yu kɔntri, i de pwɛl di lɔ, i nɔ de fala di kɔntri lɔ, i de du tin dɛn we de afɛkt di pipul dɛn layf negatively, adversely, ɛn di gɔvmɛnt sɛf sidɔm, i nɔ de du natin. Di pipul dɛn go kam ɔp wit dɛn suggestions, ɛvritin, sometimes uprising, lɛk wi de si rayt naw na Kono District. Bɔt wetin mi wan tɔk dis ivnin, a gɛt sɛvin pɔynt dɛn we a want fɔ gi as a reason or reasons why a fil se Prɛsidɛnt Bio sɔpoz fɔ rivok di laysɛns of Koidu Limited. In addition to that, fɔ lɛ dɛn sidɔm, dɛn de tɔk se dɛn gɛt fɔ syu di First Lady. Dat na gross, gross, gross disrespect. Not only to the country, but to you directly, President Bio. Dis de sho se Koidu Limited nɔ rɛspɛkt di kɔntri, dɛn nɔ rɛspɛkt wi lɔ, dɛn nɔ rɛspɛkt ivin di tɔp nɔmba wan pɔsin we yu na di prɛsidɛnt. If dɛn gɛt da gɔt fɔ tɔk se dɛn de syu Fatima Bio, dat na a direct slap to the face of Sierra Leoneans, to the face of justice. Fatima Bio tinap fɔ fɛt fɔ Kono. I nɔ go de as a politician. I nɔ go de in any other capacity but other than Kono pikin. I nɔ mata wɛda na prɛsidɛnt in wɛf, i nɔ mata wich status i ol na Sierra Leone. Di ɔda Kono pipul dɛn, di ɔda Sierra Leoneans dɛn we gɛt similar status, high stake status, dɛn fred fɔ tɔk. If Fatima Bio in wan gren, we na one of the highest pipul dɛn, in addition to the Labour Minister we na Rahman Swaray, ɛn sɔm ɔf wi ɔda Kono stakeholders dɛn, lɛkɛ di mayor of Koidu City, we dɛn tinap strɔng strɔng wan all this while, if dɛn kin du dat, ɔda pipul dɛn nɔ du am, a biliv se these are signs of true patriots. These are symbols of nationality. Na pipul dɛn dat we de sho se yɛs, dɛn nɔ de jɔs fred pawa, bɔt dɛn rɛdi fɔ spik truth to power. Ɛn di wan dɛn we de fred fɔ spik truth to power, dɛn de bikɔm traitors at the same time. Ɛn wi no se Prɛsidɛnt Bio, insay yu gɔvmɛnt, insay yu gɔvmɛnt, dis as a Sierra Leonean, as a Kono pɔsin, wi biliv se insay yu gɔvmɛnt, pipul dɛn de we de bitre Kono, pipul dɛn de we de fɛt against the interest of Kono. Wi no se insay yu gɔvmɛnt, tɔp tɔp ministas dɛn, ɛn di wan dɛn we yu bin dɔn sɛn na Kono, yu dɔn sɛn di chief minister, yu dɔn sɛn di minister of mines, deputy minister of mines, ɔl ɔf dɛn wan dɛn, dɛn kam bak, dɛn gi yu negative report against Kono District. Dis de sho se dɛn not really patriotic and they are not sincere, they are not transparent. Ɛn wi de kɔl dɛn awt. At this point in time, wi de kɔl dɛn awt. Kono dɛn dɔn rich to the wall. Dɛn nid fɔ kɔl nem dɛn awt. If dɛn nɔ pafɔm dɛn dyuti, wi nid fɔ tɛl dɛn. Di deputy minister of mines gɛt di bold maynd go sidɔm na TV, de tɔk se dɛn nɔ risɛtul ɔ dɛn nɔ pul no pipul dɛn na dɛn kɔmyuniti na Kono District. A nɔ no wɛda i bin well informed ɔ i jɔs de tɔk fɔ satisfy a group of people. Ova tri to fo kɔmyunitis, dɛn pul dɛn unwillingly na dɛn kɔmyunitis, dɛn go risɛtul dɛn na ples dɛn we dɛn jɔs go bil makeshift houses, dɛn kɔl dɛn resettlement homes. Dis na a very, very gross disadvantage to Kono District. Na a gross disadvantage to di pipul dɛn we nɔ gɛt ɛni alternative other than moving away from their ancestral homes. Dɛn go bil ples fɔ dɛn, dɛn nɔ gi dɛn dɔkyumɛnt fɔ se na una gɛt dɛn ples ya. Dɛn de lɔk wata pan dɛn at certain times as dɛn want. Lɛk se na slev dɛn, dɛn go jɔs lɔk dɛn na leba kamp fɔ lɛ dɛn de de, lɛ dɛn sɔfa. Bɔt ɔl wetin a de tɔk so, Prɛsidɛnt Bio ɛn ɔl di ministers of the government, wɛda yu na dis prɛzɛnt gɔvmɛnt ɛn di pas gɔvmɛnt, all politicians alike, a want fɔ prizɛnt sɛvin pɔynt dɛn to una fɔ se Koidu Limited, dɛn fɔ rivok di laysɛns. Dɛn fɔ rivok di laysɛns. Nɔmba 1, dɛn dɔn gɛt environmental violations dɛn a lot. If una luk arawnd Koidu City, di ay mawntin, atifishal mawntin we dɛn dɔn put de, da mawntin de, i dɔn blɔk vizibiliti insay di siti. I dɔn mek di siti nɔ aksɛsibul to sɔm pat ɔf di siti nɔ aksɛsibul to sitizins. Ɛn ivin wɛn dɛn go de, ay sikyɔriti de we de tray fɔ mek shɔ se dɛn nɔ sɔpoz fɔ go arawnd da eria de. Ɛn risɛntli wi de si se dɛn wan grap fɔ ayd, dɛn de tif dɛn yon prɔpati dɛn na nɛt fɔ kɔmɔt. So if dɛn gɛt fɔ kɔmɔt, dɛn os dɛn we dɔn split as a result of dɛn vaybreshiɔn dɛn, di pipul dɛn we dɔn gɛt injuries as a result of dɛn aktivitis, Koidu Limited dɛn aktivitis, pipul dɛn de we dɛn dɔn gɛt dɛn motoka dɛn dɔn bang, dɛn kɔt pipul dɛn fut, sɔm dɛn finga dɛn kɔt, sɔm dɛn dɔn bikɔm vɛri trɔmatayz. Mɛntali, dɛn nɔ de ebul du ɛnitin. So dis na wan rizin way a fil se dɛn fɔ rivok Koidu Limited dɛn laysɛns. Nɔmba 2, di human right and social impact. Wetin de go ɔn na Koidu Limited, ɛspɛshali ova di pas 1.5 ia ɔ 2, di wokman dɛn de wok de lɛkɛ slev. Yu sɛn sɔmbɔdi fɔ go wok ɔndagrɔn, yu nɔ de gi am di besik amenities dɛn we fɔ menten in soshal layf. Tɔylɛt fasiliti, ziro. Wata fɔ drink, ziro. Dɛn de go de, dɛn de go spɛn lɔng, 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 lɔng awas. Dɛn nɔ gɛt da fasiliti de. Ɛn una de tɔk se una na top ranking mining company. Ɛn insay Sierra Leone, if wi valyu human right, if wi valyu di rɛspɛkt fɔ layf, wi go stand biɛn dɛn wokman dɛn ɛn gi dɛn jɔstis. Lɛ wi nɔ fred dis multi-million dollar company jɔs bikɔs pasɔnali sɔm pipul de bɛnifit, ɛn so wi de dinay fɔ gi jɔstis to di wan dɛn we dizav di jɔstis. Fɔseka dis rizin, bikɔs ɔf dis human rights and social impact, we dɛn dɔn flout, dɛn nɔ rɛspɛkt dɛn patikyula tin dɛn de, a biliv se di maynin kɔmpni sɔpoz fɔ lɔk, dɛn fɔ rivok dɛn laysɛns ɛn dɛn fɔ stɔp operations. Nɔmba 3, non-compliance with legal and regulatory frameworks. Wi dɔn si se di Minister of Labour dɔn tray, i tray, i tray. Di First Lady dɔn tray, i tray. Dɛn dɔn gɛt negotiations dɛn behind closed doors fɔ lɛ dɛn rizɔlv di leba dispyut we de bitwin di maynin kɔmpni ɛn di wokman dɛn. Dɛn, to di ɛkstɛnt dɛn go rayt ɛn sayn dɔkyumɛnt, memorandum of understanding wit di gɔvmɛnt ɔf Sierra Leone, bikɔs di Minister of Labour de riprizɛnt di gɔvmɛnt ɔf Sierra Leone. Afta dɛn dɔn put dɛn signechɔ pan pepa, lɛs dan 24 awas, dɛn pul kɔmyunike fɔ se di wokman dɛn, dɛn strayk i iligal, wetin dɛn de du i iligal. Dɛn ivin ignɔ fɔ se dɛn bin dɔn put dɛn signechɔ pan dɔkyumɛnt. Prɛsidɛnt Bio, a de sɛn dis mɛsej egen to yu. Justice Minister, Attorney General, a de sɛn dis mɛsej to una ɔl. Inspector General of Police, a de sɛn dis mɛsej to una. If sɔmbɔdi dɔn ligali sayn a dɔkyumɛnt bitwin dɛn administreshɔn ɛn di gɔvmɛnt, ɛn dɛn dɛn flout dat, dɛn go agens dat, dɛn brich di kɔntrakt, dat alon, da wan gren pɔynt, i inɔf fɔ lɛ dɛn rivok di laysɛns. Mek dɛn pul dɛn kɔmɔt na Sierra Leone. Mek dɛn pul dɛn kɔmɔt na Sierra Leone. Dɛn dizav human rayt, dɛn nɔ fɔ du dɛn no fizikal am. Bɔt dɛn laysɛns sɔpoz fɔ bi rivokd. Dɛn dɔn du a lɔt, dɛn dɔn sho a lot of signs we fɔ mek lɛ wi ɔl biliv se dɛn nɔ dizav fɔ mayn dayamɔn na Sierra Leone. Dɛn disrɛspɛkt wi kɔntri, dɛn disrɛspɛkt wi Minister of Mine, sɔri, dɛn disrɛspɛkt wi Minister of Labour, ɛn semwe so dɛn disrɛspɛkt di First Lady. Nɔmba 4, lack of transparency and accountability. Aw dɛn flout dat? Dɛn tɔk se dɛn de pe di wokman dɛn dollar equivalent. Ɛn as wi ɔl dɔn no, dis nɔto stori egen, nɔto nyu tin fɔ tɔk. Dɛn de gi 650 leones. 650 leones fɔ ɛvri 100 US dɔla. Dan de na lack of transparency, na theft, ɛn na lack of accountability. Fɔseka dis, di gɔvmɛnt sɔpoz fɔ revoke dɛn laysens. Dɛn nɔ sɔpoz fɔ wok na Sierra Leone bikɔs dɛn dɔn biev lɛk ɛni ɔda kriminal. Dis na intanashɔnal kriminal biznɛs na in dɛn de akt na Sierra Leone. So if wi nɔ ebul si ɔl dɛn tin dɛn de fɔ lɛ wi biliv se i inɔf fɔ lɛ dɛn stɔp wok, dis na wan tin we mi de sɔjɛst to di gɔvmɛnt, a de sɔjɛst am to the people of Sierra Leone. Nɔmba 5, pɔblik protɛst dɔn bɔku, civil unrest dɔn bɔku. Bikɔs ɔf dɛn akshɔn dɛn, bikɔs ɔf dɛn lɔ dɛn we dɛn de brek, bikɔs ɔf dɛn lack of accountability and transparency, dɛn de kriet pɔblik unrest. Dɛn de kriet pɔblik unrest, dɛn de mek wi ples bikɔm very, very unsafe, insecure. Ɛn if dɛn kɔntinyu fɔ du dat, pipul dɛn go rayz agens dɛn, ɛn sɔm pipul dɛn go gɛt fɔ lɔs dɛn layf. Bikɔs anɔda prɔblɛm we wi gɛt, wɛn sivil rayt pipul dɛn grap wit non-violence, dɛn de fes sikyɔriti ɔfisa dɛn we rɛdi fɔ damej dɛn ɛn kil dɛn jɔs bikɔs dɛn gi dɛn gɔn, dɛn gi dɛn katrij fɔ shut. So bikɔs ɔf dis, a biliv se if Koidu Limited kɔntinyu fɔ ɔpret na Kono Distrikt, dɛn de kriet dis pɔblik protɛst, dɛn de insayt pipul, ɛn at the same time, dɛn de kriet civil unrest. So Prɛsidɛnt Bio, wi nid pis. Wi nɔ wan lɛ ɛnibɔdi lɔs in layf. Wi dɔn go tru brutal civil war. Wi nɔ want fɔ si da kayn tin dɛn na Sierra Leone egen. Mek jɔstis privel ɛn mek i privel in tɛm. Mek una nɔ dinay ɛn dile jɔstis. Oke, a de go to nɔmba 6, we na violation of corporate social responsibility. Yɛs, wi no se dɛn de gi surface rent. Wi no se dɛn de gi af af mɔni dɛn. Sɔm ɔf dɛn mɔni dɛn de na prayvet pɔkɛt i de go. Wi nɔ de si ɛni pɔblik proklameshɔn fɔ se na dis Koidu Limited dɔn gi to Kono Distrikt. Ɛn lɛk aw yu, Prɛsidɛnt Bio, de go sɔbmit chɛk na di Northern Province ɛn ɔda pat ɔf Sierra Leone, wi nɔ ɛva si dat na Kono Distrikt. So wi biliv se dis violation of corporate social responsibility, possibly, dɛn dɔn du am fɔ lɔng. If dɛn bin de gi mɔni, wi nɔ no ɔmɔs dɛn de gi, wɛda dɛn de gi di mɔni to, ɛn aw dɛn de yuz di mɔni, we are not aware. If dɛn dɔn de gi, lɛ sɔmbɔdi kɔmɔt, proklem se yɛs, wi bin dɔn de risiv mɔni, na so, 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 so tin wi dɔn du wit di mɔni. But up to this point in time, Kono pipul dɛn nɔ ɔndastand ɛnitin abawt wetin na di corporate social responsibility we Koidu Limited sɔpoz fɔ mit. Nɛks, a go go to violation of mining and environmental laws. Wi biliv se ɛnitɛm we ɛni maynin kɔmpani all over the world, nɔto jɔs Sierra Leone, nɔto jɔs Kono Distrikt, dɛn gɛt fɔ rɛspɛkt mining and environmental laws. Dis kɔmpani ya so nɔ du dat. Dɛn maynin ples de rayt insay siti. Dis, a biliv se a go blem di Ministry of Mines, bikɔs maynin nɔ fɔ tek ples insay usay rɛsidɛnshal bildin dɛn de. Sɔm pipul dɛn os na jɔs di fɛns na in sɛpret dɛn bitwin dɛn slipin ples ɛn di kɔmpani usay dɛn de du dɛn vaybreshɔn. Pipul dɛn nɔ de slip. Mashin dɛn de roa all throughout the night, 24 hours. Pipul dɛn nɔ de slip. So dat alon na violation of human rights. Ɛn bikɔs ɔf dat, a biliv se dɛn fɔ rivok di laysɛns we dis kɔmpani gɛt. Dɛn nɔ sɔpoz fɔ wok. If dɛn gɛt fɔ kam fɔ wok, mek gɔvmɛnt sidɔm ɛn put strikt lɔ dɛn, fair lɔ dɛn we de fevɔ di kɔmyuniti pipul dɛn, we de fevɔ di Kono pipul dɛn, we de fevɔ di Koidu City, ɛn nɔbɔdi nɔ fɔ sɔfa fɔ dat. Wi gɛt ɔlso community unrest and social tensions. Dɛn tin dɛn ya so we de apin, i de kriet tɛnshɔn. Ivin witin pipul dɛn, families, bitwin families. Sɔm pipul dɛn de fevɔ di kɔmpin bikɔs mebi dɛn gɛt pasɔnal tay to some of the top ranking officers. Ɛn di wan dɛn we de sɔfa, dɛn bɔku pas di wan dɛn we de bɛnifit na di kɔmpin. So dis de kriet tɛnshɔn na kɔmyunitis, i de kriet tɛnshɔn ivin witin di wokman dɛn we de wok de, bikɔs sɔm ɔf dɛn wokman dɛn, dɛn vɛri klos. Wi de ɔndastand se sɔm dɛn ivin na in-laws to sɔm ɔf di top ranking officers dɛn de, we dɛn prifa fɔ lisin to di few we de ɛnjɔy, fɔ lɛ di masis dɛn sɔfa. Dɛn dɔn sak pipul dɛn, dɛn dɔn sɔspɛnd pipul dɛn, dɛn nɔ de adrɛs dɛn ishu dɛn de. Wɛda dɛn sak dɛn rightfully or wrongfully, dɛn nɔ de adrɛs dɛn ishu dɛn de. Di gɔvmɛnt we tru Ministry of Employment and Social Welfare, dɛn dɔn du ɔl kayn tin fɔ stɔp dis prɔblɛm, bɔt di kɔmpin de bikɔm vɛri stɔbɔn. How much more evidence Sierra Leone gɔvmɛnt nid fɔ si fɔ no se dis kɔmpin ya so de disrɛspɛkt di kɔntri, fɔ no se dis kɔmpin ya so nɔ rɛspɛkt wi prɛsidɛnt, i nɔ rɛspɛkt wi minista dɛn, ɛspɛshali di wan we dɔn tinap ɛn tɔk bitwin dɛn ɛn di wokman dɛn. Dɛn nɔ rɛspɛkt dat. Wetin ɛls wi nid? What else do we need to see bifo gɔvmɛnt de akt? Ɛn faynali, a go tɔk se failure to promote local development, we a dɔn kɔva witin di fɔs fyu siks dɛn we a tɔk, bɔt stil, wi nɔ de si ɛni rimakebul divɛlɔpmɛnt we de na di ples. Wi no se in years back, bifo di wa, NDMC we bin de de, dɛn gɛt ɔspitul, at least dɛn gɛt transpɔteshɔn fɔ di wokman dɛn, dɛn gɛt sɔm corporate social responsibility we dɛn bin de du, we wi de si. Wi bin de si dat. So if wi biliv se dis kɔmpin dɔn pwɛl ɔl dɛn lɔ dɛn as a bin dɔn tɔk am, wi de tɔk to Prɛsidɛnt Bio without any waste of time. Ɛn fɔ di kayn fitia we dɛn de bring to wi First Lady, fɔ se dɛn de syu am na kɔt, mek Prɛsidɛnt Bio rivok da laysens de we dɛn pipul dɛn de ɔpret ɔn. If dɛn disayd fɔ go ahɛd fɔ syu di First Lady na kɔt, dɛn go si se di tebul go tɔn arawnd agens dɛn. Dɛn dɔn du a lɔt we a nɔ ivin mɛnshɔn na ya. Fɔ muv pipul dɛn, kɛr dɛn go na a difrɛn ples we yu nɔ provayd di besik human rights, amenities ɛn ɔda tin dɛn we fɔ mek dɛn sɔvayv. Fɔ lɛ yu du dat ɛn yu sidɔm, yu fɔgɛt bɔt ɛvri ɔda tin, yu bigin fɔ kot fɔ se First Lady dɔn pwɛl dis lɔ, dɔn pwɛl dat lɔ. Let them go ahead. Let them go ahead. Na da tɛm de dɛn go no se if Sierra Leone judicial system nɔ de tɔk, international justice go tɔk. Sierra Leone nɔto an isolated country, ɔldo i gɛt in sɔvrinti, bɔt i tay dɔŋ to international law. Mek dɛn go ahɛd ɛn dɛn go si usay dat de go stɔp. A jɔs gɛt fɔ stɔp na dis pɔynt ya so, bɔt egen, bifo a go, a tink se a go ple dis myuzik we a bin dɔn ple at di biginin fɔ lɛ wi yɛri egen. Now listen carefully. All right, sisters, listen. Chinese are ruling the China land. Na Chinese man de rul China. Chinese are ruling the China land. Now, if you're a local business owner, listen up. Na Chinese man de rul China, na India man de rul India, na Koreans dɛn de rul Korea, Europeans dɛn de rul Europe, wisɛf insay Sierra Leone, lɛ Sierra Leoneans dɛn rul Sierra Leone, lɛ Kɔnɔ pipul dɛn rul Kɔnɔ, mek wi nɔ siz advantej pan pipul dɛn bikɔs dɛn tu sɔft. Dɛn si se Kɔnɔ, wi nɔ lɛk vayolɛns, wi nɔ lɛk fɔ inflikt injuri pan pipul dɛn. So i tan lɛkɛ se di sistɛm de siz advantej ova Kɔnɔ pipul dɛn sɔbtilnɛs. Ɛn a tink se i de rich to a pɔynt usay Kɔnɔ gɛt fɔ kɔl am, Kɔnɔ gɛt fɔ put a rɛd layn na di sand fɔ se yɛs, enough is enough. And enough is really enough. Wi dɔn gi a lɔt ɔf tɛm to gɔvmɛnt, wi dɔn gi a lɔt ɔf tɛm to pipul dɛn we na ɔtɔriti dɛn na Kɔnɔ, we nɔ rɛdi fɔ tɔk fɔ Kɔnɔ. Ɛn if dɛn si ɛnitin de apin, dɛn go be held responsible. Na dɛn inishiet da vayolɛns, na dɛn go dɔn inishiet ɛni kayn tin we gɛt fɔ apin na Kɔnɔ if dɛn nɔ bring jɔstis na Kɔnɔ. Ɛn a de tɔk to ɔl Sierra Leoneans dɛn, dis nɔto jɔs Kɔnɔ prɔblɛm, na a nashɔnal prɔblɛm. Injɔstis na wan pat ɔf di kɔntri, na injɔstis ɛvri pat ɔf di kɔntri. Una lɛ wi stand ɔp ɛn fɛt agens injɔstis. Lɛ wi fɛt agens kɔrɔpshɔn. Lɛ wi promot akawntabiliti ɛn transparensi. Wi no se wi gɛt di, aw dɛn kɔl am? Dis, una ɛkskyuz mi, sɔri. Usay Ben Kaifala de, wetin sɛf, dis anti-kɔrɔpshɔn we dɔn lɔs na mi maynd. Anti-kɔrɔpshɔn de, wi want fɔ si anti-kɔrɔpshɔn de prob into dɛn tin dɛn de. These are the things anti-corruption should be talking about. Wi de si aw in Burkina Faso, di yɔŋ prɛsidɛnt dɔn drɛb Europeans dɛn kɔmɔt na di kɔntri. Dɛn dɔn drɛb Frɛnchman dɛn kɔmɔt na di kɔntri. They are still surviving. They are still surviving. We can still survive. Sierra Leone gɔvmɛnt kin tek ova da maynin kɔmpani de. They have the ability to do it. I believe Sierra Leone government has the ability to do it. If wi nashɔnalayz da wi maynin kɔmpani, Sierra Leone go an mɔ mɔni. Usay 800 tɔns ɔf dayamɔn de kɔmɔt, ɔ dɛn gɛt 800 karat ɔ so mɛni, mɛni tawzins ɔf karat dɛn de kɔmɔt. Sierra Leone, if wi sɛl da dayamɔn de jɔs in 1 ia, Salone nɔ nid fɔ go beg ɛnisay egen. Bɔt if wi nɔ gɛt transparent lidaship, if wi nɔ gɛt transparent politicians, if wi nɔ gɛt transparent local authorities, wi go kɔntinyu fɔ kɔmplen ɛn kɔmplen ɛn kɔmplen. APC kam, wi de kɔmplen. SLPP kam, wi de kɔmplen. Ɛn nɔbɔdi nɔ sim fɔ sɔlv di prɔblɛm. Everybody thinks say somebody is responsible and nobody is ready to solve the problem. Dis na wi prɔblɛm na Sierra Leone. If wi nɔ sinsia to wisɛf, if wi nɔ ɔnɛst to wi kɔntri, wi kɔntri go kɔntinyu fɔ sɔfa. So a go tap ya so, una we dɔn lisin to mi, a de aks una fɔ lɛ una provayd kɔmɛnt dɛn. Ɛn ɔl di mɛsej dɛn we a dɔn sɛn awt, if una gɛt ɛnitin we una nɔ gri wit, lɛ mi no. If una tink se una gri wit wetin a de se, let me know. If una gɛt sɔjɛshɔn dɛn we fɔ mek wi gɛt pis na Sierra Leone, we fɔ mek wi gɛt pis ɛn jɔstis na Kono District, let me know too. If una sɛn dɛn mɛsej dɛn de, wi go riplay to una. A gɛt fɔ tɛl una ɔl tɛnki, una shia, una layk, una kɔmɛnt. Dis na David Gbongbo de kam to una egen frɔm Kono News Network. A want fɔ tɛl ɛvribɔdi